Jotono tabuk tei bukhuk borok chwng Droupadi Murmu আগে বড়ো। প্রথম মহিলা রাষ্ট্রপতি হওয়ার জন্য দ্রৌপদী মুর্মুকে জানাই ধন্যবাদ। প্রথম জনজাতি মহিলা রাষ্ট্রপতি হওয়ার জন্য দ্রৌপদী মুর্মুকে জানাই ধন্যবাদ। ধন্যবাদ, ধন্যবাদ। প্রথম জনজাতি মহিলা রাষ্ট্রপতি হওয়ার জন্য দ্রৌপদী মুর্মুকে ঘোড়াঘাটের মণ্ডলের পক্ষ থেকে জানাই ধন্যবাদ। ধন্যবাদ, ধন্যবাদ। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। भारत माता की जय। भारत माता की जय। বন্দে মাতরম। আজকের এই পানিলিতে দলে দলে যোগ দেন। প্রথম জনজাতি মহিলা রাষ্ট্রপতি শ্রীমতী দ্রৌপদী মুর্মু, তোমায় জানাই ধন্যবাদ। প্রথম জনজাতি মহিলা রাষ্ট্রপতি শ্রীমতী দ্রৌপদী মুর্মু, তোমায় জানাই ধন্যবাদ। Bharat borshoni Rashtrapati chini Droupadi Murmuni joyungmano twinai, pass wngmano twinai, tini chwng Bharatiya Janata Party Golaghati Mondol wngwi nai, tini chwng Pekwajola Shyamnagar wngya khe Gangthaguro misil khlaijakha. Tini no misilo chwng kwbangma borok phai sopaikha, sudu oro sabo manjakha hwnkhe chini jonojati, chini kungthai bararok, chini ST borok rok tini oro phai sopaikha. Belai kheno kha tongthogo, tamni himba Bharat borsho o je Bharat sadin manmani 75 bosorni poreo chini jonojati ba chini ST borok rok, chini mungsa jat, chini kungthai bararok khoroksa phano chini Rashtrapati wngmaya khu. O jaga chwng nukha chini Pradhan Mantri Narendra Modi ni netritwe o belai kheno Narendra Modi no, chini Pradhan Mantri Narendra Modi no chwng hambai tei dhonnobad ma jano. Tamni hinkha hinkhe chwng nukha, chwng Bharat borsho o je somoyo 1949 salo 15 October o Bharat borsho bai ontorbhukto wngmani yagulo kebo phano chini borokni bisingo chwng tini o Rashtrapati wngmano nukya. Tini chwng nukha Bharat borsho o tabuk Bharatiya Janata Party, BJP sasito, o BJP sasito o chwng tini o nukha. O jaga o chwng tini o chini borokni bagwi chini kungthai bararok chwng tini Rashtrapati mamano nukha. Aboni bagwino chini Bharat borsho o je jaga o chini 29 ta rajyoni bisingo chini Tripura o bo haino khoroksa chwng tini o rally khlaijago, dhonnobad rally khlaijago, chini Narendra Modi no hambai rwo, tei chini oroni Mukhyamantri Manik Saha no hambai rwo, chwng tini o nukha, chini Tripura ni Pradesh ni chwng tini oro dhonnobad rally khlaikha, chini 19 dopha jati rok kungthai bararok, chini belai kheno kha tongthokjak, aboni bagwi norok belai kheno hambai, tei chini hambai, chini oro Vande Mataram. Birendra Kishore khopjakha, Vande Mataram. Chini Sipahijala district North ধন্যবাদ। কারণ স্বাধীনতার 75 বৎসরেই এই ভারতবর্ষে যতবারই রাষ্ট্রপতি নির্বাচন হয়েছেন, কোনোদিনই কোনো জনজাতি অংশের লোক সেখানে প্রার্থী হিসেবে সমাদৃত হননি বা নির্বাচনে জিততে পারেননি। এইবারই আমাদের নরেন্দ্রভাই দামোদর দাস মোদী এই ভারতবর্ষের বুকে একজন জনজাতি মহিলা দ্রৌপদী মুর্মুকে প্রার্থী করেছেন এবং উনি বিপুল ভোটে জয়লাভ করেছেন। আজকে ওনার নির্বাচনের রেজাল্ট ঘোষণা হয়েছে। তার জন্য আমরা এই সিপাহীজলা জেলা প্রত্যেকটি মণ্ডলে এই দ্রৌপদী মুর্মুকে অভিনন্দন জানিয়ে আজকে আমরা এই বিজয় মিছিল সংগঠিত করেছি। 21, 22, 23 এই 3 দিনে আমাদের এই বিজয় মিছিল প্রত্যেকটি পঞ্চায়েত মণ্ডলে সমস্ত অনুষ্ঠিত হবে এবং 24 তারিখ উনি সংসদে শপথ নেবেন। শপথের দিনও আমরা সেই শপথ অনুষ্ঠানে লাইভ প্রত্যেকটি জায়গাতে টিভি বা ইয়ের মাধ্যমে, স্ক্রিনের মাধ্যমে আমরা শুনব।